Хуссар Ирыстоны паддзахадон радиостанцӕ Ир-ФМ-ы эфиры фӕзынд нӕуӕг программӕ ирон ӕвзагыл аннӕрдыгӕй бакаст. Уадзынц ӕй Гасситы Аннӕ ӕмӕ Къуылыхты Аннӕ. Ӕрвылизӕр уыдон ныхас кӕнынц политикӕйы цух хабӕрттыл, бӕрӕгбонтыл, ӕгъдӕуттыл ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисон темӕтыл. Нӕ программӕ цы схонӕм, ууыл бирӕ фӕхъуыды кодтам. Ӕппынфӕстаг алыхуызон варианттӕй равзӕрстам аннӕрдыгӕй бакаст. Нӕ дыууӕ дӕр Аннӕтӕ кӕй стӕм, уымӕ гӕсгӕ. Комкоммӕ эфиры куыстам нӕ дыууӕ дӕр, фӕлӕ ахӕм форматы никуыма. Иронау уӕ ирхӕфсӕн эфиртӕ уадзын нӕ фӕнды, зӕгъгӕ нӕ куы бафарстой, уӕд сразы стӕм. Уымӕн ӕмӕ кӕд не взаг, хъуыдыйы ӕмӕ ӕнкъарӕнты тӕккӕ лыстӕгдӕр фӕзилӕнтӕ равдисынмӕ чи арӕхсы, ахӕм хотых хонӕм, уӕд уыцы хотыхы хъуамӕ згӕ кӕнын ма бауадзӕм. Зӕфцы фыдӕй згӕхӕрд хотых коммӕгӕс нал вӕййы. Цӕмӕй дзы арӕхстджынӕй архайыныл цайдагъ кӕнӕм, уый тыххӕй ирон ӕвзаг хъуамӕ хъусӕм ӕмӕ йыл хъуамӕ дзурӕм. Мах фӕнды, цӕмӕй нӕ радиойӕ фылдӕр хъуыса ирон ныхас. Боныфӕстагмӕ нӕ фӕнды адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнын, ӕмӕ уый иронау цӕуылнӕ хъуамӕ аразӕм? Лӕг нӕ фӕкӕны фӕсмон, Куы нал фӕдарӕм мах нӕ зӕрдӕ Хӕлар хионы фыдрӕстӕг, Куы схӕсса сау мылазон бонӕй Ӕмӕ рӕсугъд чызджы лӕгъстӕйы Куы нал атайа риуы мӕт, Хъаруйӕ цух уӕд уайы цӕстыл, Куы кӕны бон хӕстӕг мӕлӕт. Ныртыдта хур, ныззарыдта, Найти уысмӕлӕг дӕр ӕввӕхсты Фынӕй у хъӕу, ӕрмӕст ма хур. Йӕ был ысдары мӕ ӕрхъавы, Нырттывта хур, ныззарыдтон. Найти уысмӕлӕг дӕр ӕввӕхсты Фынӕй у хъӕу, ӕрмӕст ма хур. Йӕ был ысдары мӕ ӕрхъавы. Изӕры эфиры нын ис алыхуызон цымыдисон рубрикӕтӕ. Цы зӕгъдзысты адӕм, факттӕ, ӕгъдӕуттӕ, куыд нӕхи адӕмы, афтӕ ӕндӕр адӕмты, бӕрӕгбонтӕ, боны фӕд историйы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Афтӕмӕй ма ӕрвылизӕр ӕрбахонӕм уазӕджы. Дзурӕм алыхуызон темӕтыл: сфӕлдыстад, спорт, туризм, психологи, аивад ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл. Афтӕмӕй ма нын вӕййы комкоммӕ эфиртӕ социалон хызӕг Инстаграмы. Паддзахады бюджет 2 фыццӕгӕм азӕн ист ӕрцыд парламенты сессийы рӕстӕджы. Сесси уагъд ӕрцыд, кӕдмӕ кворум нӕ ӕрӕмбырд, уӕддӕр. Парламенты ӕмбырдты залмӕ ӕрбацыдысты не мбӕстӕгтӕ. Ирон омонӕм вирозмӕ программӕтӕ куыннӕ уыдис, фӕлӕ ӕмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Комкоммӕ эфиры ирон журмӕ чи сарӕхсы, ахӕм адӕм нӕ тынг хъӕуы. Хуссар Ирыстоны радиойы кӕддӕриддӕр куыстой фӕзминаг гоймӕгтӕ ӕмӕ уый хынцгӕйӕ ацы программӕ у ахадгӕ. Нӕхӕдӕг кадртӕ кӕй схъомыл кодтам, уый зӕгъын сасрастджын, фӕлӕ Гасситы ӕмӕ Къуылыхты Анна дӕр уыдысты нӕ проект Стъалыты ферттывды хайадисджытӕ. Ӕмӕ нӕ командӕмӕ ахӕм фӕсивӕд кӕй ӕрбахаудта, уымӕй тынг райгонд стӕм. Уымӕй дарддӕр нӕ ныфс ис, ӕвзонг кусджытӕ кӕй ахъаз кӕндзысты аудитори фӕуӕрӕх кӕнынӕн ӕмӕ нӕм фылдӕр фӕсивӕд кӕй райдайдзӕн кусын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон радиостанцӕ Ир-ФМ суткӕйы дӕргъы кусы ӕнӕрлӕугӕ 102 ӕмӕ 3 уылӕныл. Ирон ӕмӕ уырыссаг ныхас дзы ахсынц иухуызон рӕстӕг. Райсомы фарастӕй изӕры ӕхсӕз сахатмӕ алы сахаты райдианы дӕр вӕййынц ног хабӕрттӕ. Сабаты ӕмӕ хуыцаубоны вӕййы къуырийы хабӕрттыл афӕлгӕст. Уымӕй дарддӕр эфиры ис райсомы ирхӕфсӕн эфир. Хъӕзтытӕ, алыхуызон алӕвӕрдтӕ, рубрикӕтӕ ӕмӕ бӕгуыдӕр музыкӕ. Музыкӕмӕ радиойы хъулон цӕстӕй кӕсынц. Фонотекӕйы сты хуыздӕр фӕсарӕйнаг уырыссаг ӕмӕ ирон композицитӕ. Уӕлдай сӕрыстыр сты, ирон музыкӕйы сыгъзӕрин архивӕй, магнитон фӕрӕзтӕй кӕй рафыстой ӕмӕ цӕсты гагуыйау кӕй хъахъхъӕнынц, ахӕм зарджытӕй.